بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، أما بعد. فقال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه وأفاض علينا من بركاته، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Kita maso' dâ' ka hikmah otabâ kata mutiara berikutnya. Beliau adhâbu, "لا يكن تأخر أمد العطاء مع الإلحاح في الدعاء موجبا ليأسك." Kata mutiara selengkapnya sè è dâlem ka'dinto dhimèn èmaos sopajâ ta' terpisah-pisah kalabân syarah. "لا يكن تأخر أمد العطاء مع الإلحاح في الدعاء موجبا ليأسك، فهو ضامن لك الإجابة فيما يختاره لك لا فيما تختاره لنفسك، وفي الوقت الذي يريد لا في الوقت الذي تريد. لا يكن تأخر العطاء." La yakun artèèpon jangan sampai, ta'akhkhurul 'ata'i, terlambatnya pemberian. Ta'akhkhuru amadil 'ata'i, terlambatnya zaman pemberian. Amad ka'dinto artèna zaman. La yakun, jangan sampai, ta'akhkhuru amadil 'ata'i, terlambatnya zaman pemberian, artèna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma'al ilhahi, beserta maksa-maksa. Al-ilhah ka'dinto artèna samaksa è dâlem adu'a. Ca' Madhurâna comil, kasarra ceremi. Ceremi dâlem adu'a ka Allah ka'dinto mala èkasennengngin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dâlem hadis èdhâbuwâghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yuhibbul mulihhina fid du'a." Allah cè' sennengnga ka orèng sè comil otabâ ceremi è dâlem adu'a. Sabhâligghâ, Allah ka'dinto cè' sangeddhâ ta' senneng ka orèng sè bhusennan è dâlem adu'a. È dâlem hadis èdhâbuwâghi, "Innallaha la yamullu hatta tamullu." Allah ta' bhâkal bhusen sampè' dhibi'in kabbhi manossa bhusen. Mon manossa bhusen on-nyo'on, Allah bhusen kèya sè aparèng. Nah. Dhâddhi dhâbuna Syekh Ibnu Athaillah Sakandari neng ka'dinto, "La yakun ta'akhkhuru amadil 'ata'i," jangan sampai ta'akhkhuru amadil 'ata'i, terlambatnya zamannya pemberian Allah, ma'al ilhahi, beserta memaksa-maksa, fid du'a'i, di dalam doa, jangan sampai mujiban liya'sika. Mujiban, menyebabkan, liya'sika, kepada putus asamu. Ca' Madhurâna jhâ' sampè' terlambaddhâ èkabbhullâna du'a panèka membuat kita sè adu'a putus asa. Jhâ' engko' la sataon la adu'a malolo tahajjud, jâgâ tengnga malem, ta' ghellem èparèngè bi' Allah. Jhâ' sampè' bhusen. Jhâ' sampè' putus asa. La nyo'on terros. Karena sè palèng penting è dhâlem du'a ka'dinto, para hadirin, bânnè kadhi ponapa kita nyo'on sè pas ètarèma'a. Bânnè ka'dinto. Sè penting èngghi panèka kadhi ponapa kita beribadah kalabân adu'a ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, angghep saos adu'a ka'dinto èngghi adzikir. Adu'a, adzikir ka'dinto ibadah. Cokop ampon. Parkara èparèngana, ta' èparèngana, serra'aghi ka sè kobâsa. Karna bânnè tugassa manossa nèng-nanèng dhibi' panèka. Apa-napa ma' ta' ollè putus asa karena terlambat terkabulnya doa? Lanjutan beliau, "Fahuwa dhaminun lakal ijabata," karena huwa, adapun Allah, dhaminun ialah menjamin, laka bagi engkau, al-ijabata kepada mengabulkan atabâ nyambhâdhânin parnyo'onan. Allah menjamin. Kalabân dhâbu, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Ujibu da'watad da'i idza da'an." Ujibu da'watad da'i. Aku akan kabulkan permohonan orang yang berdoa, idza da'ani, apabila berdoa dia, ni kepadaku. Jadi Allah menjamin, pasti diterima. Fahuwa dhaminun, maka adapun Allah, dhaminun ialah menjamin, laka bagi engkau, al-ijabata kepada mengabulkan doa. Tapè, fima yakhtaruhu laka, fima di dalam sesuatu, yakhtaru yang memilih atau memilihkan siapa Allah, hu kepada ma, laka untuk engkau. La fima takhtaruhu li nafsika, bukan fima di dalam sesuatu, takhtaru yang memilih engkau, li nafsika untuk diri engkau. Artinya Allah menjamin untuk mengabulkan doa di dalam apa yang Dia sendiri pilih untuk kita, untuk yang berdoa, bukan dipilih oleh yang berdoa untuk dirinya sendiri. Ca' Madhurâna orèng on-nyo'on ka'dinto ta' ollè nèng-nanèng dhibi'. Serra'aghi ka Allah ampon. Mala sè palèng bhâghus on-nyo'on ka'dinto, sè palèng bhâghus. Ta' osa sebbhut ponapa parnyo'onna. Èngghi ta' ponapa jhughân èsebbhut, tapè menyerahkan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ya Allah, ajunan onèng ponapa sè èkabhuto abdhina. Nyo'ona tekkanè. Ya Allah, Kau tahu apa yang kumau." Lho, ka'dinto sè palèng penting. "Kau tahu apa yang kumau." "Allahumma innaka ta'lamu ma fi nafsi." Engkau tahu apa yang ada, yang tergerak di dalam diriku. Jadi, Allah itu akan mengabulkan fima yakhtaruhu laka, di dalam apa yang dipilih oleh Allah untuk dirimu, bukan di dalam apa yang dipilih oleh kamu sendiri untuk dirimu. Bukan. Wa fil waqti alladzi yuridu la fil waqti alladzi turid. Wa fil waqti alladzi yuridu, dan di dalam waktu, apakah akan dikabulkan setahun, 2 tahun, 3 tahun, Allah yang milih. Fil waqti alladzi yuridu, di dalam waktu alladzi yuridu, yang berkehendak siapa Allah, la fil waqti alladzi turidu, bukan di dalam waktu alladzi turidu, yang berkehendak engkau. La ka'dinto, ka'dinto parnyo'onan. Dhâddhi, sopajâ ta' putus asa, terros parnyo'onan ka'dinto dilakukan. Syekh, almarhum Syekh Said Hawa, è dhâlem kitab Tarbiyatun Nafs, beliau adhâbu bahwa jiwa manusia itu memang telah disetting oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk selalu bosan dan cinta kepada yang baru-baru. Oleh karena itu, maka siasati doa dan zikir itu dengan cara berubah-ubah pada masa-masa atau hitungan-hitungan, bilangan-bilangan tertentu. Kaangghuy menghindari kebosanan. Beliau mencontohkan misalnya subhanallah 10.000 kalè dâlem 40 arè. Sabbhân arè samalem, ka'ènto 40.000 kalè. Otabâ ta' osa jhâng-lanjhâng, cokop 1.000 kalè saarè samalem. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sampè' 1.000 kalè, kalagghu'na 1.000 kalè polè. 40 arè obâ. 40 arè obâ. Apa-napa? Ma'lè ta' bhusen. Ngallè ka alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ollè 40 arè, obâ. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. 1.000 kalè selama 40 arè. Terros sakènto. 40 kènto bâdâ rahasiana. Makana Nabi diutus pada usia 40 tahun. Nabi diutus menjadi nabi atau rasul pada usia 40 tahun. Manossa kènto toju'en tèngkana abâ'na kènto neng 40 taon. È dâlem hadis, au kama qal, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kènto adhâbuwâghi, "Man balaghal arba'ina wa lam yaghlib khairuhu syarrahu falyatabawwa maq'adahu minan nar." Barang siapa yang mencapai usia 40 tahun, sementara kabhâghusânna ta' lebbi bânnya' ètèmbhâng kajhubâ'ânna, maka yap-siyap menduduki kedudukannya di dalam api neraka. Artèna, manabi omor 40 taon kènto toju' neng kajhubâ'ân, jhubâ' terros dâ' budi. Naudzubillahi min dzalik. Manabi 40 taon kènto saè, maka insyaallah bhâkal saè terros. Mangkana mon toju' neng omor 40 toju' ka jhubâ', dhâbuna Kanjeng Nabi, yap-siyap ngennengngè kennengnganna neng naraka. Dhâddhi, menjadikan zikir, doa, istighasah, munajat berubah-ubah pada fase-fase tertentu, kènto merupakan siasat kadhi ponapa kita menghindar dari kebosanan yang memang manusia itu diciptakan di dalam kecintaan terhadap yang baru-baru. Alako ponapa? Bit-abit bhusen terro ngallèya ka sè anyar. Lako polè. Abinè sakènto jhughân. Abinè sakalèyan. Bit-abit. Dhu jhâ' 40 arè aghântè, tapè. Abinè 40 arè aghântè. Wah, sara ghâllu, nè. Dhâddhi, "Fima yakhtaruhu laka, la fima takhtaruhu li nafsik. Fil waqti alladzi yuridu, la fil waqti alladzi turid." Sadhâjâna serra'aghi ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dhâlem hadis jhughân èdhâbuwâghi, "La yaruddul qada'a illa du'a." Sobung sè bisa menolak takdir Allah kecuali du'a. Dhâddhi, mon terro aobâ'â takdir ka'ènto kadhi ponapa? Du'a namong. Mon tanpa du'a, abu-ghâllu-abu ghâdhâ' remma pagghun takdir Allah ka'ènto akan terjadi. Walaupun takdir ka'ènto bâdâ duwâ'. Bâdâ takdir ka'ènto sè nyamana mubram, bâdâ takdir ka'ènto sè nyamana mu'allaq. Takdir mubram otabâ qada mubram artèna qada yang mau atau tidak manossa ka'ènto pagghun èlaksana'aghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'ènto mubram, artinya pasti, sudah pasti dilaksanakan. Tanggal sekian, jam sekian akan terjadi tabrakan. Manabi ka'ènto mubram, terjadi, la mahala, tidak ada kemustahilan, pasti akan terjadi. Tapè manabi takdir ka'dinto takdir mu'allaq, tanggal sekian, jam sekian, si fulan akan mengalami tabrakan antara sepeda motor dengan mobil. Tapè orèng ka'dinto bâkto mangkadhâ adu'a, adu'a ngèrèng sunnah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ka'dinto manabi mèyosa, begitu ongghâ, bismillah. Ongghâ kendaraan, bismillah. Palèng sakonè'an, bismillah. Usahakan bismillahirrahmanirrahim. Lastarè ka'dinto kemudian maca, "Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun." Pas bâdâ amalan dâri Kè As'ad Syamsul Arifin dâ' rèng seppowan kaulâ. Awalla dhâbuna Abah ka'dinto an. Bâdâ kanca è Madhurâ ka'dinto nyamana Haji Faqih. Haji Faqih. Acabis dâ' beliau ka Kè As'ad. Bâkto palèmana, "Molèya bâ'na, Cong?" "Èngghi." Pas korang onèng ponapa sè èmaos Kè As'ad ka'dinto. Maos pas saka'dinto, pas èdulitaghi ka dâina Haji Faqih ka'dinto. Dâpa' ka Sorbhâjâ, kecelakaan. Luar biasa, ancor mobil. Malah sampè' mobil ka'dinto nambu, napa nyamana? Labâng ta' nèng bukka'. Karena sakèng rapet dâdâ bân setir. Tapè begitu èkennèng bukka', Haji Faqih ka'dinto keluar, ternyata ma' tèghâr potongan jhâ' rèng kalorset kèng ta' kalorset. La ka'dinto barokana du'ana Kè As'ad Syamsul Arifin rahimahullah. Pas è bâkto rèng seppo ka'dinto acabis ka Sokaraja, mator, "Anu ka'dinto bantowan, anu saka'dinto, saka'dinto, Haji Faqih ka'dinto." Bâi, bâdâ ca'-bâca'anna jârèya, "Mon ajhâlân, jhâ' kor ajhâlân. Onyo'on ghâllu ka Allah Subhanahu wa Ta'ala," dhâbuna. Èngghi. Ponapa? Iyâ, apa sè èpakonnaghi Rasulullah, sè ècontoaghi Rasulullah, lakonè. La ka'dinto. Antara lain Rasulullah maos du'a, "Allahumma anta sahibu fis safar, wal khalifatu fil ahli wal mali wal walad." Artèna, "Ya Allah, ajunan bhâreng abdhina è dâlem parjhâlânan. Wal khalifatu fil ahli wal mali wal walad, bân ghântèna abdhina neng è kaluwarga." Artèna abdhina ajhâlânan asareng ajunan, kaluwarga èghântè ajunan jhughân kaangghuy ajâgâ è dâlem kaluwarga, dhunnya, bân na'-ana'. La manabi ampon saka'dinto, para hadirin, ajhâlânan asareng Allah, sè è budi èjâgâ bi' Allah, ponapa sè ta' salamet manabi kadhi ka'dinto? La panèka, ghi' payakin. Adu'a ka'dinto pakecceng. Jhâ' kala nyang-arnyang. Adu'a kala nyang-arnyang. Bilâ sè ètarèma bi' Allah, pakecceng. Dhân kaulâ hajji taon 2001, dhâddhi petugas. Pas nè'-binè' ngoca', "Bâ, mon sampèyan mangkata hajji gratis, bânnè ghun gratis, mala èbâjâr sebagai petugas TPIHI." Kaulâ mangkata kèya, jâ. Apa? Arèya engko' ta' andi' pèssè, èngghi napa pon pokokna juwâl sè bâdâ. Ajuwâl sabâ, aotang ka BRI sè èdaftarraghi. Iyâ, mayu mola. Kèng ta' apolong bâ'na bi' engko', sabâb engko' petugas, bâ'na bânnè petugas. Èngghi, pon. Ghi' dâpa' ka Mekkah. Iyâ dhin Multazam, iyâ dhin Ka'bah, ka'emma è bâbâna pancoran emmas, mator Ghustè Allah, ca' Madhurâ, pon. Ya Allah, abdhina kèng cè' terrona acabisa ka ajunan bân Kanjeng Nabi. Ajuwâl sabâ, Ghustè, saèrèng. Pabâliyaghi tello èrèng. Alhamdulillah, palèman 2 èrèng. Ta' sampè' 3 èrèng, mon polana kèng 2 èrèng. Èngghi pakecceng, pon. Èngghi la nyang-arnyang, ta' abâli sabâ. Ca' Madhurâ. Ta' osa samaksa ca' Arab. Mon ca' Arab, jhâ' ta' onèng, wa dâ' remma kan pal-tapèlpal. Ghi du'a sapu jagat ghânèka, bân, "Rabbana atina fid dunya hasanah, hasanah, hasanah." Dibudin ollè hasanah, dibudin. Uswatun hasanah. Bânnya' nèng Ka'bah nèka kan orèng pon la jhâp ta' èjhâp ka orèng laèn, pokokna la du'a andi' dhibi'. San ghulâ ngèdhing bâdâ binè', "Ghustè, abdhina ampon omor 22 ghi' ta' andi' lakè, nyo'ona parèngè lakè abdhina, Ghustè." Ghi pon la ta', pokokna la napa sè èkakarep, so'onnaghi ka Allah. La panèka. "Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah," dhâbuna Ghustè Rasul. Adu'aa dhibi'in kabbhi, "wa antum muqinuna bil ijabah," sedheng bâ'na yakin akan dikabulkan bi' Allah. La panèka sè èkoca' kecceng. Ma' cora' ta' ètarèma ko', pokokna la adu'a. Wah, nèka nyang-arnyang, nya. Tapè mon nyo'on, yakin èkabullaghi bi' Allah, la panèka insyaallah sè bhâkal ceppet èsambhâdhâni. Ompamana ta' ceppet, ta' ponapa, bhunten. Jhâ' rèng Allah sè nanèng, bânnè kita nèng-nanèng dhibi'. Pokokna jhâ' sampè' bhusen. Panèka pessenna Syekh Ibnu Athaillah Sakandari dalam kitab itu. Jangan sampai bosan. Dhâng-kadhâng kita nyo'on ponapa, èparèngè ta' persis samè sareng sè èso'on, tapè èghântè'è laèn. Sè bisa lebbi rajâ, coma kita arassa ta' bhuto. È dâlem kitab Durratun Nasihin, bâdâ sèttong riwayat, ponapa nyamana, kisah orèng on-nyo'on. "Ya Allah, ya Allah, abdhina nyo'ona soghi, nyo'ona emmas, Ghustè, nyo'ona emmas terros, ta' bâmbu, ta' èpatoronna tanang abdhina kecuali sareng ajunan èparèngè emmas, Ghustè, ya Allah, emmas, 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 emmas." Bâdâ ongghu ternyata. Emmas temmo bâdâ neng è tana. Tapè bilâ malem pas amèmpè orèng kènto. Amèmpè matè pas maso' ka sowarghâ. Maso' ka sowarghâ, masya Allah, kasennengngan luar biasa. Bâdâ ranjang terdiri dari emas bertatahkan berlian. Bayangkan, emas bertatahkan berlian kènto ranjang. Ghenna' è attas, bâdâ menoran, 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 pas sèttong è paddhu kènto pas sobung menoran sèttong. Pas mator, "Bâh, kènto ma' korang sèttong menoranna, kadhi ponapa, Ghustè?" "Bâ kan la èpènta bâ'ân ghellâ' rowa la èbâghi bi' engko'. Ma' cè' maksana bâ'ân mènta, iyâ rowa la èbâghi bi' engko'." La panèka. Dhâddhi dhâng-kadhâng kita on-nyo'on è dhunnya ponapa, èparèngngaghiyâ neng akhèrat, mangkana ta' peddhâng neng dhunnya, para hadirin. La panèka. Dhâddhi, pessenna Syekh Ibnu Athaillah neng kènto, jhâ' sampè' bhusen. Karena mesti Allah aparèng, coma di dalam apa yang Dia pilihkan untuk Anda, bukan di dalam apa yang Anda pilih untuk Anda sendiri. Di dalam waktu yang Dia kehendaki, bukan di dalam waktu yang Anda kehendaki. Ngaghâli, ènggi? Samangkèn èbâca acarana è lowar. Ngèrèng sambi tai-santai, ngènom kopi, aroko', bahan bakarra siapaghi, Gudang Garam. Mon tadâ' bahan bakar, ta' jhâlân biyasa. Bismillahirrahmanirrahim. La yakun ta'akhkhuru amadil ata'i. La yakun, jangan sampai, ta'akhkhuru terlambatnya amadi ay zamani al-ata'i. Amad itu artinya zaman. Amadil ata' ay zamanil ata'i, zamannya pemberian. Sè èmaksod pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlambat kadhi ponapa sè èmaksod? Bi ta'akhuri ma yaqa'u fihi, bi ta'akhuri dengan terlambatnya sesuatu, bi ta'akhuri ma dengan terlambatnya sesuatu yaqa'u yang terjadi apa ma fihi di dalam doa, di dalam pemberian. Ma'al ilhahi fid du'a'i, beserta memaksa-maksa, artinya terus-menerus fid du'a'i di dalam doa. Ma'al ilhahi ka'dinto artinya, jhâ' sangèng ca' Madhurâ, sanajjân, jhâ' sampè' terlambatnya pemberian Allah ka bâ'na. Ma'al ilhahi, sanajjân bâ'na la tamènta samaksa ka Allah è dâlem adu'a. Bizawali awsafi basyariyatika, bizawali dengan hilangnya awsafi sifat-sifat basyariyatika kemanusiaan engkau. Wa raf'il hijabi anka, dan diangkatnya penghalang, tirai, anka dari engkau. Wa wusulika ila maulaka, dan sampainya engkau ila maulaka, kepada Tuhan engkau. Jangan sampai mujiban liya'sika, mujiban ialah menyebabkan, liya'sika kepada putus asamu. Putus asa dari apa? Ai min ijabati du'ai, putus asa min ijabati du'ai, dari dikabulkannya doa. Fahuwa dhaminun lakal ijabata. Fahuwa, karena fa di sini dalam arti litta'lil, untuk menunjukkan arti karena atau alasan. Fahuwa, karena huwa adapun Allah, dhaminun ialah menjamin, laka bagi engkau, al-ijabata kepada mengabulkan doa. Jaminannya apa? Binahwi qaulihi, dengan umpamanya firman Allah, "Ud'uni astajib lakum." Ud'uni, mohonlah kamu sekalian ni kepadaku, astajib, maka akan mengabulkan aku, lakum, untuk kamu sekalian. Di dalam Al-Quran èdhâbuwâghi, "Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun." "Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni," dan apabila bertanya kepadamu Muhammad, hamba-hambaku bertanya kepadamu, 'anni, tentang aku, fa inni qaribun, ai faqul inni qaribun, maka katakanlah, inni qaribun, sesungguhnya aku ini qarib, dekat. Dalam ayat lain èdhâbuwâghi, "Wa huwa aqrabu min hablil warid." Allah lebih dekat dari urat leher. Dari saking semma'an Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dekat kepada hambanya min hablil warid, dari urat leher. Dhâddhi, fa inni qaribun. Karena qarib, maka ujibu da'watad da'i idza da'ani, akan aku kabulkan doanya orang yang memohon, idza da'ani, apabila memohon dia ni kepadaku. Panèka jaminan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahabat mator dâ' ka Rasulullah. Ka'dinto saamponna toron ayat ka'dinto, ayat ka'dinto adhâbuwâghi, "Mon tang kabulâ atanya ka bâ'na tentang engko', kabâlâ engko' semma'." Ta' abit dâri ka'dinto pas bâdâ sahabat mator, "Ghustè Nabi, Allah ka'dinto jhâu, saèngghâ abdhina kodhu adu'a kalabân sowara kerras, ponapa semma', saèngghâ cokop berbisik-bisik." Maka pas Kanjeng Nabi ajâwâb sesuai kalabân dhâbuna Allah ghi' bhuru, Allah rèya semma'. Ta' osa arat-tarat. Ta' osa arat-tarat. Cokop, "Wabtaghi baina dzalika sabilan." È dhâlem Al-Qur'an èdhâbuwâghi, "Wa la tajhar bi shalatika wa la tukhafit biha, wabtaghi baina dzalika sabila." "Wa la tajhar bi shalatika," jangan kamu keraskan doamu. Adu'a jhâ' jâ-kajâ. Tetapi "wa la tukhafit biha," jangan juga terlalu samar, saèngghâ abâ'na dhibi' ta' ngèdhing. Orèng on-nyo'on nèka kodhu asowara. Walaupun dengan suara lirih, tantona sè ta' aganggu ka orèng laèn, ta' èkèdhing orèng, cokop abâ'na dhibi' sè ngèdhing. Dhâddhi, jhâ' ras-kerras, tapè jhâ' sampè' ta' èkèdhing sakalè. Lalu bagaimana? "Wabtaghi baina dzalika sabilan," usahakan di antara keduanya, antara nyarèng bân ta' nyarèng. Èngghi berbisik, suara berbisik, suara lirih. Ka'ènto jhughân teguran ka sahabat, ca'èpon dhimèn manabi ngajhi neng masjid ka'ènto èpakajâ. Maka bi' Allah ètegur, "Wa la tajhar bi shalatika wa la tukhafit biha." La tukhafit biha ka'ènto artèna jhâ' sampè' ta' èkèdhing sakalè. Orèng abhâjâng bhâi manabi pas ta' èkèdhing abâ'na dhibi', napa polè pas ta' akebbhi' sakalè, ta' sah solat. Allahu Akbar. Wah, ghun matè. Panèka nyaman ta' maca. Sè èkoca' maca panèka bibir akebbhi' bân bâdâ sowara sè èkèdhing. Mangkana neng dhâlem Safina èdhâbuwâghi di antara syarat sahna solat ka'ènto, "Wa ayyusmi'ahu nafsahu." Dan harus memperdengarkan kepada dirinya sendiri. Kodhu èkèdhing abâ'na dhibi'. Mon ta' èkèdhing sakalè, na polè pas makè akebbhi'. Nah, ta' maca panèka nyaman. Bânnya' orèng Salafi kadhi ka'ènto. Dhâng-kadhâng ta' akebbhi' kana, maca lem atè. Ta' abhâjâng nyaman. Ta' abhâjâng. Dhâddhi, "Wabtaghi baina dzalika sabilan," artinya usahakan berada di tengah-tengah antara nyarèng bân ta' nyarèng. Nah, maka dengan suara lirih atau suara berbisik. "Fahuwa dhaminun lakal ijabata fima yakhtaruhu laka," di dalam sesuatu, yakhtaruhu, yang memilihkan siapa Allahu kepada ma laka, untuk engkau. La fima takhtaruhu li nafsika, bukan di dalam sesuatu takhtaruhu, yang memilih engkau, hu, kepada ma, li nafsika, untuk diri engkau. Wa fil waqti alladzi yuridu, la fil waqti alladzi turidu. Kadhi ponapa maksodda dhâbu ka'ènto? "Faqad yakunul hijabu 'alal muridi khairan lahu liyajtahida fil a'mali." Faqad yakunu, ada kalanya atau ada kalanya yakunu ada al-hijabu apa tirai, artinya ta' èpapaddhâng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikabulkan tetapi tidak ditampakkan pengabulan itu. Misalla orèng nyo'on soghi, "Ghustè, abdhina nyo'ona soghi." Bân malem nyo'on soghi, tapè ta' ghellem ghi' soghi. Padahal pon dikabulkan bi' Allah ongghuna. Kadhi ponapa dikabulkan, jhâ' ta' soghi? Ta' soghi, tapè setiap ponapa sè èkasokanè bi' orèng ka'ènto malolo tekka. Maka padâ bân soghi. "Ya Allah, abdhina cè' terrowan andi' ana' soleh." Ternyata pottrana ta' paddhâng pas rajin ka masjid, tapè abâ'na ka'ènto palèng bhunten ngalakonè jib-wajibbhâ ka abâ'na tundhu'. La panèka ampon cokop, ongghuna. Cokop. Karena orèng ka'ènto berproses, para hadirin, berproses. Dari biasa lebih baik, kemudian lebih baik lagi, terus sampai paripurna. Ka'ènto proses abâ' ka'ènto. Jadi kita jangan melihat hasil, tetapi lihat proses. Orèng dhâng-kadhâng ngabâssaghi, "Oh, romana tingkat. Kè Hasbi dâlemma tingkat, tokona tingkat." Bâjâ ngabâs tingkaddhâ mangkèn, proses dâri adâ' nèka abâs ghâllu dâ' remma. Sè sang-tasangsang. La. Orèng dhâng-kadhâng ghun ngabâs hasèl malolo, ta' ngabâs dhâri adâ'. Ponapa sè èlakonè dhâri adâ'? La kènto sè èabâs tèro. Tèro. Dhâddhi, dhâng-kadhâng lakar ta' èpadhângngaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèng-onèng ponapa sè èkaterro tekka. Ta' soghi, karana Allah ngaghâli bahwa mon èpasoghi justru orèng kènto calaka'. Maka kemudian sopajâ ghâmpang asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ètekkanè coma kalabân secara pelan. Secara pelan. Faqad yakunul hijabu, karena qad yakunu, bisa jadi ada al-hijabu, apa tirai, alal muridi, atas orang yang berjalan menuju Allah, khairan, ialah lebih baik, lahu, baginya. Ètop-totobin bi' Allah. Liyajtahida fil a'mali, liyajtahida, agar supaya bekerja keras siapa murid, fil a'mali, di dalam bekerja, di dalam berbuat, è dâlem adu'a, sajân ngadhupok, sajân ta'. Dhâddhi bânnè putus asa, tapè justru sajân tertunda terkabulnya doa, malah semakin bersemangat untuk berdoa. Dhâng-kadhâng orèng kènto melakukan doa, nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' ikhlas, bhunten. Tapè èdhâsarè kalabân iri ka orèng laèn, malarat sè ètarèma. Ta' ikhlas èdhâsarè kalabân misalla bâji' ka orèng. Bânnè kèng niyat ibadah, tapè kèng karana bâji'. Ta' bâdâ orèng dhâng-kadhâng acarèta, bâdâ orèng ka dân ghulâ. "Huh, sareng dân ghulâ ètahajjuttaghi, Kè." Nah, tahajjud kaangghuy macalaka' orèng. Cè' anu ka ghulâ, ètahajjuttaghi bi' ghulâ. 40 arè, adâ' car-kalacèr keluargana. Tahajjud kaangghuy ghânèka ghi. Bâjâ bhunten, tapè ghânèka polè. Dhâddhi, banyak faktor dikabulkannya doa, kènto banyak faktor. Bâdâ tello' palèng sakonè'. Pertama, du'a kènto èkabullaghi, pertama, manabi èkabidhin kalabân bismillahirrahmanirrahim. Pas nomor dua, jhâ' kaloppaè mojhi ka Allah, alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Nomor tello', jhâ' kaloppaèn maca sholawat ka Rasulullah. Panèka pakalattengan kita ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akalatteng ka Rasulullah, kaangghuy dâpa' ka Allah, dâpa' parnyo'onan kita dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dâlem sèttong hadis èdhâbuwâghi, "Kullu du'a'i mardudun 'ala shahibihi illa idza shulliya 'alayya." Sakabbhiyânna du'a ètola' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali mon ètoro'è sholawat ka sèngko'. Lah, panèka para hadirin. Dhâddhi bânnè langsung Allahumma. Bânnè langsung Allahumma. Bismillah, kadhâ', alhamdulillah, sholawat ka Rasulullah, buru Allahumma. Jhâ' rèng Kanjeng Nabi kènto bur-lebburna Allah, para hadirin. Pas ta' ècangkèngaghi sakalè, ta' èkalattengngè sakalè, dâ' remma sè bisa ètarèma du'a Nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bur-lebburna Allah. "Wa syaqqa lahu min ismihi liyujillahu, fadzul arsy mahmudun, wa hadza Muhammadu." Ca'èpon Sayyidina Hassan bin Thabit radhiyallahu anhu, kènto yang dikenal penyair sebagai penyair Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Wa syaqqa lahu min ismihi liyujillahu." Allah kènto metthèk dâri asmana dhibi', èparèngaghi ka Kanjeng Nabi. Èpetthèk dâri nyamana, èparèngaghi ka Kanjeng Nabi. Ponapa parlona? "Liyujillahu," kaangghuy amolja'aghi nabina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èpetthek kadhi ponapa? Coba oladhi neng Qur'an. Asmana Allah antara lain Mahmud, Mahmud yang terpuji. Èpetthek dhâri kata Mahmud, nyama Muhammad. Muhammad ka'dinto artèna yang sangat terpuji. Bayangkan, Allah la ngalaèn. Asmana dhibi' Mahmud, yang terpuji. Tapè untuk Nabi Muhammad sè èparèngaghi yang sangat terpuji. Muhammad panèka nyama sangat, sangat terpuji. Èparèngaghi ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena saking sayang Allah ka Kanjeng Nabi. Lha, yang sayangnga Allah ta' èsebbhut, mènta tarèma. Bhunten, ta' èghâllu. Dan ta' èghâllu. Ngajuwaghi proposal ka bupati. Kè Hasbi ta' enga'-kènga'è. Adâ' ta' ètolè. Sabâ'. Kè Jaiz turut memohon, Kiai Jaiz Badri Mastuki. Oh, Kè Jaiz. Tanda tangan langsung. Lah nèka nyaman tawassul, Pak. Tawassul. Mon kaulâ pernah ngajuwaghi permohonan, ya, terus, "Pak, kalau ngajukan proposal ke mana?" "Oh, itu bagian umum, Pak." Neng Pemkab. "Di mana?" "Ya, sini aja." "Siapa?" "Zainul Muin." "Ya, silakan." Tanda terima, terima. Alhamdulillah, wassalam, sobung napa dâ' budi. Jhâ' rèng ta' kalèttèng sakalè. Coba, turut memohon Kiai Khalil As'ad Syamsul Arifin. Wah, waktu ghi' Pak Yoyo. Pak sèra? Pak Dadang. Langsung ngacaratat tanda tangan. Lah nèka Kanjeng Nabi sebbhut, lancar perjalanan doa ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laènna ka'dinto para hadirin, bâdâ tello' polè kaangghuy ghâmpangnga du'a panèka ètarèma. Pertama, bâktona. Bâktona. Tengnga malem. Panèka bâkto sè istijabah. Dhâbuna Kanjeng Nabi, bilâ tengnga malem, Allah panèka pas adhâbu, "Mara sapa sè mènta'a sapora, èsapora bi' engko' satèya. Mara sapa sè onyo'ona bi' engko' èberri'a. Sapa sè adu'a bi' sèngko' èkabhullaghi." Lho, Allah matabâr, "Mara sapa sè adu'a?" Kita sèrèt mateppa' sapo. Soro ètarèma. Kanjeng Nabi jhughân adhâbu, "Inna fi yaumil jum'ati la sa'atan ma wafaqa 'abdun yad'ullaha fihi illa ustujiba lahu." È dhâlem arè Jum'at panèka bâdâ sèttong bâkto, sa'atan panèka, sa'ah panèka artèna waktu yang sangat sedikit sekali. Bisa jadi 2 detik, 3 detik. Yang seandainya seseorang memohon pada waktu itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, langsung tadâ' lèng-alèng, langsung ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapan? Kanjeng Nabi ta' pernah menjelaskan. Mon èkabâlâ, bâktona du'a sè mustajab arè Jum'at, oh, sè laèn ta' adu'a pas. È bâkto laèn pas ta' adu'a. Maka èsarè. Dhâddhi molaè dhâri malem Jum'at, terros sampè' ka Jum'at sore, adu'a terros. Terro teppa'a ka sa'at sè istijabah. Ulama nyarè macem-macem hasèlla, bâdâ sè adhâbuwâghi antara khotbah duwâ'. Nah, è bâkto imam alongghu panèka dhuli nyo'on, nyo'on. Begitu jâgâ polè imam, sobung pon. Sakejjhâ', kan? Sabâb bit-abit ghâllu, khotbah panèka èella'èn kalabân neng-enneng, ka'dinto ta' sah khotbana. Bâdâ sè adhâbuwâghi sè istijabah panèka è dhâlem arè Jum'at, èngghi panèka antara akhir khotbah kedua kalabân iqamat. Dhâddhi marè du'a, khotbah ètotop, kemudian Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah, antara duwâ' ka'dinto sè istijabah. Sangat kecil, sangat sempit sekali. Tapè manfaatkan. Insyaallah ka'dinto. Bâdâ sè adhâbuwâghi salastarèna asar sholat Jum'at. Salastarèna asar arè Jum'at. Ka'dinto sampè' maghrib. Dhâddhi pagghun cem-macem, tafsiranna ulama cem-macem. Artèna ponapa? Ghi pokon molaè dâri malem Jumat sampè' ka Jumat sore, la nyo'on terros. Apa nèka para hadirin? Dhâddhi, dâri bâkto. Kemudian, sè nomor dua, dâri tempat. Èkabbullaghi du'a ghâmpang panèka dâri tempat. Tempatta lakar tempat istijabah. È Mekkah, Madinah, panèka tempat istijabah. È ka'dimma setiap jengkal tanah di Mekkah dan Madinah adalah tempat istijabah. Terutama neng Hajar Aswad, è Multazam, antara Hajar Aswad bân pintu Ka'bah. Neng è Mizab bâbâna pancoran emmas. Pancoran emmas panèka emmas murni 24 karat. Pancoran aèng. Pancoran ongghu lakar. Manabi ojhân, aèng aghili dâri ka'dinto. Manabi orèng parappa'na bâdâ è dâlem, ponapa, Hijr Ismail, parappa'na ngèbâ butol, pas ojhân, wu, arebbhu' sè nadâ. Apa napa sabâb? Karana ghâggârrâ dâri Ka'bah barokah, barokahna Ka'bah. Bâdâ duwâ' barokah neng ka'dinto. Barokah sè laèn, aèng ojhân lakar barokah. Dâlem Al-Qur'an èdhâbuwâghi, "Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan." Dan Aku turunkan dari langit air yang barokah. Aèng ojhân. Aèng ojhân. Panjhennengngan ghâdhuwân ka'dinto, hajhât ponapa so'onnaghi ka Allah, sabâ' pon è tanèyan, bukka' totobbhâ. Kèng jhâ' sabâ' è tanèyan, sabâ' è attas ghentèng, toko mè' bhender nyabâ'-nyabâ' dhâggi'. Laèn polè dhâggi'. Pas sabâ' è racon. Atau sabâ' è na, buh, buh, buh. Nah, sabâ' è attas ghentèng, sabâ' è kamma, bukka' totobbhâ. Ojhân ta' ponapa, malah bagus. Karena ojhân aèng barokah. "Wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan." Pas ghi' toronna dâri Mizab polè, dâri Ka'bah. Ka'bahna mubarakah. Ka'bahna barokah. "Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan," mubarakah. Dhâddhi duwâ' barokah akompol neng aèng ka'dinto. Luar biasa. Parappa'na bâdâ neng è Hijr Ismail, pas ojhân narada aèng. Mon bâdâ èssèna buwâng ghâllu aèngnga, narada aèng sè toron dâri Mizab. Panèka lè-ollè sè palèng arghâ. Mungkin setara dengan air Zam-Zam. Karena polè aèngnga, pas ètambâi aèng Zam-Zam, luar biasa. Lagi itu dari tempat. Kemudian, bâdâ tempat orèng soleh misalnya. Adu'a neng è astana pasèra, kor jhâ' sala tojjhuwân dhâggi' pas mènta ka sunan, sala, syirik. Tapè nyo'on è seddhi'na Sunan, è seddhi'na Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, è seddhi'na Ki As'ad, è seddhi'na Ki Samsul Arifin, è seddhi'na Ki Hasan Genggong. La panèka insyaallah mustajabah. Dhâddhi dâri tempat. Sè nomer tello', èngghi panèka istijabah karena orèngnga dhibi' lakar mandhi. Orèngnga dhibi' lakar mandhi. Dan kaulâ pernah acabis ka Ki Abdul Haq Zaini. Mator, jhâ' rèng kaulâ mellè motor, kaulâ mon mellè jhâ' ta' pernah andi' pèssè bungkol. Mon ta' aotang, ta' andi' napa. Madhâddhi motor bulân Rebbâ. "Iya, Pak, tapi ini bulan Syawal harus sudah bayar." Latak-matatak, "Èngghi pon, insyaallah èbâjâr." Waktu 40 juta, mon ta' kalèro, kèri. Majâr rasekot, acabis ka Abdul Haq. "Abdhina andi' otang." "Iyâ, mon otang malolo, ma' ta' andi' otang." Dhâbu. "Èngghi, jhâ' rèng abdhina ta' andi', ta' ghellem andi' ponapa manabi ta' otang." Pas dâremma, "Kènto pas kodhu majâr bulân Sabâl." "Iyâ, satèpasa'an la, Cong." "Èngghi kènto." "Iyâ la, ka astabân." Atahlil neng asta. Terserah bân apa ka aba, apa ka anu, ka emba, terserah bân. Èngghi ka Ki Zaini saos. Iyâ pènta koncèna asta, bân maso' ka dâlem. Pas atahlil, tapè qul huwallahu ahad 100 kalè. Mon engko', jârèya pas kobhurân rowa abukka', pas aba, pas kalowar, enga' rèng apa, ngangghuy ihram, pas madhâbu, "Apa ma' lok-olokan?" "Anu abdhina, andi' otang." "Bârâmpa?" "25 juta." "Bâjâ ghun 25 juta, lè molè." Kalakowanna bâdâ sabâb kaangghuy bisa majâr otang ko'. Èngghi. Kaulâ rèng tako'an, para hadirin. Ko, mon pas kalowar ongghu dhâggi' dâ' remma, jân. Dhâddhi, ngèbâ bhâreng kaulâ wâ'-duwâ'ân. Dâri jam 4, "Ayo, Cong, noro', Cong." Dâpa' ka Tanjung, anu, èsarè sè negghu' konci. Nyo'on anu, kaulâ èpakon Ki Dul Haq, pakon nyo'on koncina. Oh, èngghi ka'dinto. Anu, iyâ, jurastapon. Atahlil, qul huwallahu ahad 100. Bilâ marè, mella' adâ' remma, ta' mella' adâ' remma. Ma' tao, pagghun sabiyasa orèng, tadâ' perubahan ponapa. Coba polè. 100 polè, terros tahlil. Sobung pagghun, sobung. Apa-napa ma' ta' padâ bân Ki Dul Haq? Jârèya Ki Dul Haq jât orèngnga mandhi. Mon Zainul Mu'in dâ' napana. Sampè' ghu-lagghu, èbâli'in tello kalè tahlil. Ternyata ta' mangghi napa. Kèng alhamdulillah, pagghun Sabâl nyerra, lastarè nyerra, mator acabis polè. Dâ' remma. Ta' mangghi ponapa abdhina, ta' akadhi ajunan. Iyâ, tapè kan lunas. Èngghi, alhamdulillah. Iyâ, jârèya sè penting. Bânnè kodhu ngabâs jârèya, enjâ', sè penting lunas. Èngghi ampon lastarè. Dhâddhi, liyajtahida fil a'mal, agar supaya terus bekerja keras di dalam berbuat, wa yaduma khaufuhu min maulah. Wa yaduma, dan terus-menerus, khaufuhu, apa rasa takutnya orang tersebut, min maulahu, kepada Tuhannya. Lakinna syaitana rubbama atalahu. Akan tetapi, lakinna syaitana, akan tetapi setan, rubbama, barangkali, artinya boleh jadi, ata, datang siapa setan, lahu, kepada orang tersebut, wa qala lahu, dan berkata siapa setan, lahu, kepada orang yang berdoa ini, "Lau kunta min ahlil iradati la ajabaka maulaka. Wa azala awsafa basyariyatika, wa hasala laka maqsuduka." Lau kunta, seandainya ada engkau, min ahlil iradati, ialah termasuk ahli iradah, artinya punya kemauan keras, la ajabaka maulaka, niscaya mengabulkan kepadamu maulaka, siapa Tuhanmu. Wa azala awsafa basyariyatika, wa azala, dan menghilangkan siapa Allah, awsafa basyariyatika, kepada sifat-sifat kemanusiaanmu. Apa sifat-sifat kemanusiaan itu? Antara lain busen, nyo'on, li-bâliyân, ta' ghellem ètekkanin, akhirra busen, akhirra pas ambu. Pas ta' nyo'on polè. Bâdâ orèng, ka'emma nyaman, Seccangan, Jati Banteng, ka dhân kaulâ ngoca', "Dhân kaulâ, Kè, ghân molaè abhâjâng, pas cè' bânnya'an musibah." Musibah napa? Ana' ngèbâ sepeda motor, pas ngojek, pas bi' sè ngojek pas ètodhong. Èsoro toron pas sepedana èghibâ. Èlang. Pas polè. Napa ancan la bânnya' sè sebbhut. Kaulâ atanya, "Ghân bilâ sampèyan sè bhâjâng?" "Ollè ngara sataon." Wah, jhâ' ghun sataon la ngocèng ka Pangèran, jhân. Jhâ' ghun sataon. Lah, nèka ta' tagen, bhunten, ta' tagen. Sè ta' abhâjâng bârâmpa taon? Ghi' polowan taon, ghi' jhâ' ghulâ jhâ' ta' tao abhâjâng molaè. Lah, nèka, jhâ'. Ghun èuji sakonè' sampèyan la, la ta' tagen, jhân ghulâ. Ta' pangana bhâjâng. Dhâddhi, ca'na sètan, mon kèng jhât lakar bâ'na tamaso' ahlul iradah, orèng sè palèng sè ghâtè, andi' parnyo'onan, andi' karep sè kowat, la ajabaka maulaka wa azala awsafa basyariyatika wa hasala laka maqsuduka, wa hasala, dan terjadi, laka, bagi engkau, maqsuduka, apa tujuan engkau. وجهل أن عدم إجابته قد يكون خيرا له. وجهل, dan tidak tahu siapa orang tersebut, أن عدم إجابته, kepada sesungguhnya tidak dikabulkannya doa itu, قد يكون خيرا, ada, bisa jadi خيرا ialah baik, له bagi orang tersebut. وقد تكون بشريته غليظة فلا تنقطع إلا بعد مدة طويلة. وقد تكون, dan bisa jadi, تكون ada, بشريته apa sifat kemanusiaannya orang tersebut, غليظة ialah tebal. Kamanusiaanna cè' tebbhâlla, cè' kentella. Bâktona bhendherna jâgâ tengnga malem sengka sè jâgâ'â. Bilâ abit adu'a on-nyo'on li-bâliyân ta' èkabhullaghi bhusen. فلا تنقطع, maka tidak akan terputus apa basyariyah ini, إلا بعد مدة طويلة, kecuali setelah masa yang panjang. وما أتى به من المجاهدات والرياضات لا يفيد ذلك في تلك المدة. وما أتى به, dan adapun sesuatu, أتى به yang telah melakukan siapa orang tersebut, به dengan ما, من المجاهدات rupanya mujahadah, artinya perang melawan nafsu, والرياضات dan olah jiwa, لا يفيد ialah tidak berguna apa mujahadah itu, ذلك apa itu yang tersebut, في تلك المدة pada masa itu. Artinya, karena apa, basyariyahnya itu, sifat-sifat kemanusiaannya tebal, maka perlu waktu cukup lama untuk menghilangkan أوصاف البشرية atau sifat kemanusiaan itu. Maka bi' Allah ètorot ghâllu terros sampè' sajân tèpès, sajân tèpès, sifat kemanusiaannya akhirnya bhusenna èlang, sè sengka jâgâ tengnga malem èlang, akhirnya pas kenceng jâgâ. Nah, pada saat itulah kemudian doa diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam ayat Al-Quran èdhâbuwâghi, "والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا." Orang-orang yang berjuang untuk sampai kepada Kami, pasti akan Kami berikan jalan menuju kepada Kami. Mon berusaha kaangghuy dâpa', terros ajhâlân. Ta' bhusen, terros ajhâlân. Maka di-budina bhâkal èberri'akan petunjuk bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, arèya jhâlânna dâ' enna', dâpa' kèya ka engko' dhâggi' di-budina, bân. Kor jhâ' bhusen. Soalla è jhâlân ponapa? È jhâlân mungkin bânnya' duri, mungkin bânnya' tebâto, tanjakan, dan seterusnya. Saèngghâ, la jhâ' iyâ ra, ma' cè' payana sè dâpa', dina bâliyâ bhâi la. Tolos ta' dâpa'. Ah, panèka. La, manabi berjuang, insyaallah dâpa'. Terro jâgâ tengnga malem, jhâ' ghun katerro malolo, tapè usaha. Nyabâ' alarm, kring, kor jhâ' ma'-semma' bân katèdungan. Mon ma'-semma' èpatè'è polè. Sabâ' neng kamma, kring, di-budina jâgâ kèya. Mungkin hari malam pertama ta' jâgâ, mungkin malam kedua ta' jâgâ. Di-budina, ma' amonyè terros rè, jâgâ bhâi ka. Nah, tekka abâkka sengka sakonè'. Di-budina dhâddhi kabiyasaan, akhirnya pas nyaman. Bahkan sè èdinggâllaghi ènta pas iman, para hadirin. La panèka manabi ampon, awsaful basyariyah, sifat kemanusiaan pon menipis, akhirnya semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ta' dhuli sambhâdhânin bi' Allah untuk menghilangkan sifat-sifat kemanusiaan ghi' bhuru ghânto. وقد شبه بعض العارفين الطبيعة بأرض ذات شوك. وقد شبه, dan sungguh telah menyerupakan, بعض العارفين, siapa sebagian orang yang arif billah, الطبيعة, kepada tabiat manusia, menyerupakan بأرض ذات شوك, dengan tanah yang banyak durinya. فقد يكون الشوك غليظا كثيرا لا ينقطع إلا بعد مدة ومعاناة. فقد يكون, boleh jadi, يكون ada, الشوك apa duri-duri, غليظا ialah tebal, كثيرا banyak. Durina ona' duri bânnya', dhâddhi kodhu berjuang ongghu sè dâpa'a ka sè ètojjhu, maka saamponna ajhâlân cokop abit bhuru dâpa'. La kènto manabi tebal, awsaful basyariyah tebal, maka tidak akan terputus sampai kemudian awsaful basyariyah itu menipis. Ghalizhan katsiran. Ghalizhan tebal, katsiran banyak, la yanqati'u, tidak terputus apa duri itu, illa ba'da muddatin, kecuali setelah satu masa, satu waktu, wa mu'anatin, dan berjuang keras, tammatan, yang sempurna, wa mu'anatin tammatin, dan perjuangan yang sempurna. Jadi, cokop abit sè dâpa'. Wa qad yakunu qalilan, dan ada kalanya qalilan, sedikit. Durinya itu tidak banyak, dha'ifan, lemah. Adna syai'in yuziluhu. Adna syai'in, adapun serendah-rendahnya sesuatu, yuziluhu, ialah menghilangkan. Ghun èkothèk sakonè' pon èlang durina. Ah, ceppet dâpa'. Karena durina ta' bânnya'. Dhâddhi, èbhândhingngaghi sareng ka'dinto. Tabi'atta manossa, manabi sifat kemanusiaannya tebal, maka sulit untuk sampai, tapi terus dengan mujahadah, terus ta' bu-ambu sakalè, akhirnya bakal menipis dan akhirnya sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kadzalika awsafun nufusi, dan demikian pula awsafun nufusi, sifat-sifat jiwa, qad takunu khabithatan katsiratan, ada kalanya khabithatan, jelek, katsiratan, banyak, fatahtaju ila muddatin tawilatin, maka butuh apa nufus ini, ila muddatin tawilatin, kepada masa yang panjang, wa syiddati mu'anatin, dan sangatnya perjuangan, fi qat'iha, di dalam memotong sifat yang buruk ini. Fa idza hasalal maqsudu walau fi akhiri nafasin min umrihi kana huwal ghayatal quswa. Fa idza hasalal maqsudu, maka apabila telah terjadi, artinya telah tercapai, al maqsudu, apa maksud, walau fi akhiri nafasin min umrihi, walaupun di akhir nafas, artinya di nafas terakhir, min umrihi, dari umurnya orang tersebut, kana, maka ada, huwa, itu yang tersebut, al-ghayatal quswa, ialah tujuan yang paling jauh. Tujuan yang paling jauh akhirnya dicapai juga. Wa kana ma ta'iba fihi haqiran, wa kana, dan ada, ma ta'iba fihi, apa sesuatu ta'iba yang lelah atau capek siapa orang tersebut, fihi, di dalam menempuh jalan itu, haqiran, menjadi tidak ada artinya, menjadi haqir artinya hina, tidak ada artinya. Tong ghellâ' orèng bânnya' bilâ dhân ghulâ ngater jamaah haji ka Sukolilo, ka'dinto dâpa' ka Sukolilo, ka'dinto pas adhâbu, "Alhamdulillah, Kè, ghân samangkèn ka'dinto èkarassa sareng dhân ghulâ. Jhâ' ongghuna ongkos 30, 40 juta haji ka'dinto modâ, cè' modâna." Nah, panèka. Dhâddhi manabi dhâri adâ', po'-ngèmpo' obâng sè dâpa' 40 juta berrâ'. Tapi begitu ampon mulai masuk ke perjalanan, walaupun hanya baru sampai di Sukolilo, napa polè sampè' dâpa' ka bârâ'. Lah panèka, semua yang terjadi di depan, malarat nyarè obâng, sè tang-taotang, sè maghedhu sapè bân samacemma, ka'dinto akhèrra èlang èangghep tadâ' ponapa. Karena nikmat rajâ'ân jhâu ètèmbhâng rajâna kesulitan yang dilalui sejak awal. Ka'dinto, para hadirin. Wa kana ma ta'iba fihi haqiran bin nisbati lidzalika. Wa kana, dan ada, ma ta'iba, apa sesuatu, artinya perjuangan, ta'iba, yang telah lelah siapa orang itu, fihi, di dalam mencapai itu, haqiran, ialah ringan atau remeh, bin nisbati lidzalika, dibandingkan dengan terkabulnya doa itu. Wa qad takunu ghaira dzalika fala tahtaju ila tuli muddatin wa kathrati mu'anatin. Wa qad takunu ghaira dzalika, dan boleh jadi ada apa tabiat manusia itu, nufus itu, ghaira dzalika, ialah tidak tebal seperti itu, tidak buruk, tetapi baik, tipis sifat basyariahnya. Fala tahtaju ila tuli muddatin, fala tahtaju, maka tidak butuh apa nufus, ila tuli muddatin, kepada masa yang panjang, wa kathrati mu'anatin, dan banyaknya perjuangan, sehingga begitu nyo'on langsung ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. La panèka orèngnga berarti lakar mandhi semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kè Hasan Abdul Wafi rahimahullah ka'dinto pernah adhâbu, serrèng mala èdhâbuwaghi, Neng Bârânyar ka'ènto dhimèn bâdâ Kè Mordin nyamana, ka'ènto mandhi wali, para hadirin. Ka'ènto manabi abhâjâng, paddhâng ka santrèna ka'ènto enga' sè na ta' mana, jhâ' ta' manjhât ka rowa. Dhâng-kadhâng abhâjâng dhuhur ollè du raka'at, atahiyat, pas bit-abit temmo adhâbu atolè ka santrèna, "Bu, mon èterrossaghi, lesso kèya kana'è, ko." Ollè du raka'at. Ghi mon santrè sè ta' tao ka carana makmum, ghi ambu, noro' ambu, yâ, ta' sah. Mon Kè Mordin ta' masalah, Kè Mordin. Lah, Kè Mordin panèka pernah so'on duwâna. Dâteng, "Kè, bulâ parlo, Kè, nyo'ona ta' ojhân, Kè." "Iyâ la, lè-malè." Bit-abit dâteng polè, "Kè, bulâ namen bhâko, Kè, nyo'ona ta' ojhân, Kè." "Iyâ la, lè-malè." Pas bit-abit adhâbu, "Dhu, napè cantika napè Allah, ko." Napè cantika napè Allah. Ternyata, para hadirin, la panèka sè nyo'on ojhân ghi' ojhân, èojhânin, sè ta' nyo'on ojhân, ta' èojhânin. Padahal along-polong. La panèka, karena pasèra? Mandhina Kè Mordin. Panèka orèng semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè Kè Mordin panèka, mangkè ta' peddhâng abhâjâng, panèka manabi èyatorè obâng bi' orèng sampè' dhâng-kadhâng sampè' sessak, sakaddhu. Bilâ ampon mit-amit atènjhâ'â, è Madhurâ kan rang-rang songay, manabi atènjhâ'â bâbân perrèng, ta' patè bâdâ. La panèka, obângnga ri'-bâri'na orèng èghibâ, èghibâ atènjhâ, nèkkanè hajhât. Lastarèyan, nèkkanè hajhât, pas èpondhut apa? Bâ'ân rè padâ bân rèya èko. Padâ bân ka'rowa, kotoran. Bâ'ân padâ bân rèya, èdina pon. Bi' na'-kana' dât-ngodât èno'-kono'è, wa' Kè Mordin atènjhâ'â la. Iyâ, la padâ bân rèya. Èngghi, èkala' bi' na'-kana'. Kè Mordin, mètorot Kè Mordin sè padâ, jhâ' na'-kana' ta' padâ. Nah, polè pas sè mèra. Nah, polè sassa. Nah, kadhi ka'dinto para hadirin, dhâddhi du'a ka'dinto membutuhkan perjuangan panjang dari kita, dari banyak faktor, kodhu jalani, insyaallah ghâmpang kaangghuy ètarèma. Cokop èngghi? Mator sakalangkong, mon la jur-ngojur nèka berarti la sakè' to'ot. Moga-moga manfaat sadhâjâ sè èatorraghi. Sekali lagi, dân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto sami, mi-sami aniyat ngajhi dâ' ka Syekh Ibnu Athaillah Sakandari, pengarang kitab ka'dinto. Dân kaulâ namong dhâr mamaca'aghi. Moga-moga manfaat. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وارزقنا العمل بما علمنا، وجنبنا مسالك الردى، واجعلنا من المتقين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. تقبل الله منكم. Saka'dinto pamator atas sadhâjâ kakhilafan, kacangkolangan è dâlem pamator bân tèngka ghuli laènna nyo'ona sapora. جعلنا الله ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.